Kilakna bung 3. Sardis saptuamte kianga laikhak. Huan Sardis a saptuam angelte kiangah hichibangin gelhin: Pathian kha sagih leh aksi sagih neipan hiai thilte a gen hi. Na thilhihte ka thei a, si napiin hing min na pu hi. Kivengin thil omsunte, si dia kisate tungding nawnin ka Pa maah na thilhih zohsa set theih ka mu kei. Huaiziakin ka muhdah leh na zakdah thei gige in kem inla, kisikin, huchia na kiven kei leh guta bangin ka hongpai dia, bangchik hunin ahia nang ka hon phawn ding chih na thei kei hi. Himahleh Sardis ah ka min tawmchik a puante uh hih nitlouh ka nei hi. Amaute puan ngou silh a, kei toh tonkhawm dinga kilawm him ahi uhi. A vualzoupa huchibanga puan ngou in a kizem dia, bangchi mahin hinna laibu akipat a min ka hihmang kei ding, ka Pa ma leh a angelte maah a min ka gum ding hi. Saptuamte kianga kha thugen bil nei peuhin za hen, a chi, chiin. Philadelphia saptuamte kianga laikhak. Philadelphia saptuamte angel kianga hichibangin genin: Huai siangthoupa, dikpa leh David chabi neipa, amah hon khamuanin a khak theih louh leh amah khak kuamah in a hon theih louh pan hiai thilte a gen hi. Na thilhihte ka thei, ngaiin, na maah kuamah khak theih louh kong honsa, kuamah khak theih louh kong honsa ka koih hi. Thilhihtheihna neuchik na nei a, ka thu na kem a, ka min na pai kei hi. Ngaiin, zuau lel gen a, Judate hilou napi ahi a, ka kigen Setan synagogue-te ka hon pia hi. Ngaiin, amau ka hon paisak dia, na khe bul ah ka kunsuk ding, nang ka hon itdan theihna dingin. Ka dohzohna thu na kep ziakin ze-et a na om chiangin ken leng ka hon kem ding. Huai hun khovel pumpi tunga hongtung ding ahi, leitunga om tengteng leng ze-et dingin ka hongpai pah ding. Keimahin na lallukhu a lak louhna dingin na neih pen kem kinkenin. A vualzoupa ka temple ah khuamin ka pangsak dia, huai akipanin a paikhe nawn kei ding. Amah tunga ka Pathian min leh ka Pathian khopi Jerusalem thak, ka Pathian akipan vana hong paikhe suk mun leh keimah min thak ka gelh ding hi. Saptuamte kianga kha thugen bil nei peuhin za hen, a chi, chiin. Laodicea saptuam kianga laikhak. Huan Laodicea saptuamte angel kiangah hichibangin gelhin: Theihpihpa ginom leh dik, Pathian thilsiam bul Amen in hiai thilte gen hi. Na thilhihte ka thei, lum lah lum lou, vot lah vot lou na a na om a, na lum leh lum inla, na vot leh vot vanglakin, lum lah lum lou, vot lah vot lou a na om pelhpulh ziakin ka kam akipan ka hon sekhe ding hi. Mi genthei nuamsa lou, zawng, mitdel leh vuaktang na hihlam kitheilou a, ka hausa, hausaknate ka neita, bangmah ka tasam kei na chih ziakin, kei akipanin dangka eng mei a hihsiangthousa lei dingin ka hon thuhilh ahi. Na hong hausak theihna dingin puan ngoute na hon silh a, na vuaktang zumhuaina a dawk louhna dingin, huan na muh theihna dingin na mit a nuh ding mitlou leiin. Ka itte ka thuhilhin ka sawi a, huaiziakin phatuam ngai inla, kisikin, ngaiin, kongkhak a dingin ka kiu hi. Mi kuapeuhin ka aw a zak a, kong a hon leh a kiangah ka lut dia, amah toh nitak an ka ne dia, aman leng kei toh a ne ding hi. A vualzoupa ka laltutphah tungah ka kiangah ka tusak ding, kei leng ka vualzou a, laltutphah tunga ka Pa toh ka tut bangin. Saptuamte kianga kha thugen bil nei peuhin za hen, a chi, chiin a chi hi.